Ad sɛeddiɣ reportage-nni n Ḥerruza, anda, ma tebɣam ad tt-id-twalim, le reportage n Ḥerruza, ma tebɣam ad tt-id-twalim, c'est un reportage i d-newwi ussan-akini di Ḥerruza, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Atan ɣur-wen, c'est un reportage photo, yeɛni nemsefham mliḥ, avec un peu de musique n YouTube. Voilà, pour respecter les droits d'auteur, c'est de musique gratuite. Voilà, twalam-d le reportage-agi. Xedmeɣ deux reportages, yiwen dinna di Ḥerruza, akkit ad taliḍ d asawen. C'est un lieu ad t-aménagin akka ar zdat, il est destiné ad yuɣal, c'est un grand centre d'intérêt, d'environnement, de tourisme, et cetera. D assis ad yuɣal akkagi, d assis ad salin ar dihina wid izedɣen i Tizi Wezzu ad ttmerriḥen dinna. D acu tura iruṭardi, ulac, balak xuṣṣen idrimen, xuṣṣen ttawilat bac ad d-yili waya, mi ar zdat, ncallah, la ville de Tizi Wezzu ad tesɛu quelque chose dihina, di Ḥerruza, ad tesɛu kac ḥaǧa lɛali, anda ara ttmerriḥen yimdanen, en toute quiétude, voilà. Umbeɛd, syenna, diɣenni, il y a des chemins de traverse, ufiɣ-d un chemin de traverse, anda tzemreḍ ad tṣubbeḍ ɣer la ville, ula d winna, nniɣ-as ad t-id-nwali, ula d winna, ad nwali un autre reportage photo i d-wwiɣ deg umkan-ina di Ḥerruza, ma tebɣam ad t-id-twalim, atan ɣur-wen. Voilà, d reportage wis sin i d-wwiɣ dihina. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ akkagi tiswiɛin. Donc c'est l'occasion, ttawiɣ-d les images akini, nniɣ-as ad tent-id-partagiɣ, llan wid ur yessinen ara amkan, nniɣ-as ad tent-id-twalim, c'est l'occasion. Mazal ar zdat ad d-nettawi les images. Ula d kunwi tzemrem ad aɣ-id-tceyyɛem. Ad d-iniɣ kan, ur ẓriɣ ara ma d Rabaḥ neɣ ttuɣ isem-is, semmeḥ-iyi. Iceyyeɛ-aɣ-id des images n tama n Dunkerque, ad s-iniɣ suref-iyi, ur tent-id-sɛeddaɣ ara. Umbeɛd, bien sûr, nettxemmim amek ara tent-id-nesdukkel d les images nniḍen, ad nexdem akkit toutes les photos en même temps d wayen nniḍen. Voilà, s-iniɣ tanemmirt-ik, ula kunwi tzemrem ad aɣ-id-tceyyɛem ama d les vidéos, ama d les photos, ad tent-id-nesɛeddi dakini pour partager, anda tebɣum tilim, ama dagi i tmurt, ama anda nniḍen, des vidéos, des photos, des lieux, les lieux historiques, imekwan icebḥen. D acu d les photos-nwen? Ur ɣ-d-ttawit ara les photos n wiyiḍ, ad ɣ-tent-id-tceyyɛem, ilaq ad ilint authentiquement nwen, bac akkenni on respecte les droits d'auteur. D waki.